drugs free awareness program khazani takuk tai bukuk song belai keno jora hamiao sung asai jak tabuk basajak sung bai sung si tini thansa festival ma khlayo tamri bagai thansa tongkai mu thangjak nai oroi poroi tongkai sing kamai thangnai moni bagai no sung jora o je borok thansa naya o borok no masao nung thansa nailiya kai buno barano kai siari pipa sujak thangsi de aptir oma sabi na sung tini masao taune o jugo sung tamuno ciri siklarok agi cuang nung layo bersih kurarok taune serai rok drugs injection na halayo lekha kereng otek polijak rok keoni SIV ruk manjat belai ken wana ma singcha musabutui kai lagi ni thangkang kai agi o buri kahamda sekalda hanjak bongni bongso hini singlayo tabuk kai lagi ni sekang thui test kai de blood test bini o thuyo tamotong iya kai komori thangnai bini logi o hamiani logi o kahambo kamai thangnai boni bagaino tinini o jorao tinini o sanjao chini deputy CM sir je babe bo khabai khukbai khlai tiprasano o drugs ni yakak rinani bagai tiprasaro taupano thansa yang tomano thansa khlai ni bagai je babe bo bahang nerok o anis tabuni chini dopani sikla hanjang nerok narong ni thana bono koimong nokol kaidi thansang ni kami o naga kai club khlaidi sung jotono thansang kangkai jesek pano rok sitra phaito sung kasui narak mannai sung jori joto thansang kai nang jesek pano nini hasa fatar hani phayoi oro bithi sunastari nai de sung saya boni bagena buni busarok tini sarkar sao নেশা মুক্ত রাজ্য চাই जों sao ত্রিপুরা রাজ্য নেশা মুক্ত নেশা যুক্ত বাইরেনি ট্রাক অর নেশানি বিধি ভাবই দङ ত্রিপুরা সানো শেষ খাইনানি বাগै বনি বাগै যারা আরক্ষা দপ্তর তংনাই রমসুং সানামুসুঙ্গু জরব সাবধান সাবনকারম সাবনারমিয়া ত্রিপুরা সারনি বিসিঙ্গো जों गामि आमचायाव बाहायगाय drugs awareness program khlai chini strairok lama koroi tongmano kubui lama tumnani bagai जों jottono sakthanai oro kuno politics ya obok rajnitini belaika hasalni tini je program khainai o program no naithogri suknai rono taisa ani khani hamjangma tai chiba ya pharoi ani kisa kok samani orono paika bobagra ayoglok tong chini deputy CM taibo kam samu khaimanto hambai